Ceyda, ben nereden başlayacağımı bilemiyorum. Artık bir yerinden başla bence. Bu ortaklığı bir kenara koy. Benim asıl merak ettiğim şey... senin şu bana olan takıntın ne zaman başladı bak. Odama kayıt cihazı koydun, şantaj yapmaya kalkıştın. Bunlar çok normal şeyler değil. Hele ki babam öğrenirse bırak eve girmeyi, bir daha şirketten içeri adım atamazsın Ceyda. Geldik. Bak, C blok, 45. kat, daire 361, tamam. Tamam Volkan, hadi gidelim hadi. Hadi Volkan. Ben şoförüm, araba işi bende. Volkan ne demek ben şoförüm, araba işi bende? Ne yapıyoruz, banka mı soyuyoruz, sen arabanın başına bekleyeceksin? Allah Allah, 2 kişi kaydı, daha çabuk ararız, işimiz daha çabuk biter hadi. Doğru söylüyorsun da ben böyle sahibi evde yokken birinin evine girmek falan beni biraz şey yapıyor, geriyor. Ha geliyor. Çok geriliyorum. Ben şeyim zaten, ben rahatım ya. Böyle sahibi olmayan evlere girmeye alışığım ben. Ha, neyim ben? Profesyonel kazı hırsız mıyım? Ya istersen gelirim bak ama vallahi bak düşer bayılırım. Hakikaten benimle uğraşmak zorunda kalırsın. Biz bir kere köydeyken gitmiştik, tut ağacına dalalım demiştik. Ne olmuştu biliyor musun? Volkan, tamam Volkan. Ben giderim, sen en azından bir işe yara. Bak güvenlik var orada. Güvenliği oyala, ben de Tamam. alttan gizlice kaçayım. Hadi. Düş bende tamam. Alo merhaba. Ben şeydeyim ya şu anda. Pardon. Ben şey yaptım da arabayı şuraya bıraktım. Evin oradan geçerken. Arkadaşım çıkınca hemen gideceğiz yani. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Yok canım, ne olacak? Bana ne? Nereye park edersen park et. Ha. Sen iyi misin ya? Hasta falan değilsin değil mi? İyiyim. Biraz tansiyon var bende ya. Bir de böyle güneş olunca biraz yükseliyorum. Benim karakterim öyle. Şey yapayım ben o zaman. Arabaya gideyim, klimayı açayım, biraz oturayım orada. Hadi. Arkadaşım, bir baksana. Yalnız klimayı açarsan hasta olursun, mideyi üşütürsün ha. Evet ya. Görüyor musun? Gidip klimayı açıyordum. Bir de durduk yere midemi üşütecektim ya. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Sen bayılacak gibisin ya. Gel kulübede bir su vereyim sana. Ha. Yok. Kaçıncı kata geldin sen? Şeye geldim ben. Şeye geldim ben. Böyle kıtır kıtır yapıyor da biraz bu hastalık böyle bir şey. Aç bakayım ağzını sen, aç. Aç. Bu tarafa dön. Oo, sen ciğerleri üşütmüşsün ya. Onu nasıl gördün böyle? Ben seni çok iyi tanıyorum Kerem. Muhsin amcaya hiçbir şey söylemeyeceksin. Ayrıca anlatsam bile Muhsin amcada herhangi bir kredin kalmadı. Sana inanmaz hayatta. Her şeyini kaybedersin. Hadi ben her şeyimi kaybettim diyelim. Sen ne kazanacaksın? Bu olaydan çıkarın ne olacak? Sana inanamıyorum ya. Hala soruyorsun. Seni kazanacağım tabii ki. O kadar eminsin. Kim bir kapaksın? Nerede bu kayıt cihazı ya? Her şeyin bir sırası var.
Yavaş yavaş. Zaman içerisinde sana aşık olmamı bekleyeceksin. Planın bu mu? Yani kabaca evet. Ben nasıl kendim için iyi olanı çok önceden görebiliyorsam... ...sen de zamanla göreceksin. Zamanla benden başka bir seçeneğin olmadığını anlayacaksın. Hadi diyelim ben bu kayıt cihazı meselesini unuttum. Sonuçta benim ve Ayşe'nin yaptığı da az çakallık değil. Değil mi? Ama az önce dediğin şey bayağı saplantılı bir mesele Ceyda. Bu takıntılı ruh hali, bu sapıklık gibi bir şey, kusura bakma. Sapıklık mı? Bak böyle kıtlayacak, duydun mu? Duydun mu sesi? Duydum. Kıtlamış kadar oldum. Duydun mu? Duydum. Abi ne yaptın ya? Abi sen ses duydun mu? Alarm çalıyor. Hırsızlar. Hop. Ayşe. Ayşe! Koş, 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 koş. Çabuk ol. birden geliyor. Kerem, zaman her şeyin ilacı. Ne kan davaları çözülmüş, ne nefretler bitmiş. İnsanlar birbirlerini affetmeyi öğrenmişler. Sevmeyi mi öğrenemeyecekler? Ayrıca mesela bundan 20 sene sonra nerede olacağız, neler yaşayacağız bunları tahmin edebiliyor musun? Belki de 20 sene sonra bunları gülerek çocuklarımıza anlatacağız. Çocuk mu? Ne diyorsun? Çocuk mocuk, sen bayağı ciddi plan yapmışsın. Yok ya, öyle lafın gelişi söyledim, merak etme. Ben de öyle çok çocuk meraklısı değilim, senin gibi. Bak bir ortak noktamız daha. Alo? Ceyda Hanım, alarmınız çaldı. Evinize giriş yapıldı. Bilginiz dahilinde mi? Hayır değil. İnanmıyorum, evime hırsız girmiş. Hırsız mı girmiş? Ver telefonu, ver Tamam bana. tamam, ben hemen evime doğru gidiyorum. Ceyda, bir Ne ben yapacaksın konuşayım. telefonu? Boş ver hadi. Dur bir dur. Alman usulü mü yapalım? Nasıl yapalım bunu? Kerem, acelemiz var. Tamam ben hallederim, öderim. Ay hadi Muhsin, geç kalacağız. Ya acele etme Yelda. Bu imzalar önemli. Ekmek paramız. Ay hayır yani ben gelmeden önce halletsen ölürsün sanki. Hay, insanlar ağaç oldu kulüpte. Lan zaten sevimsiz insanlar. Bak bunu benle gelmemek için yapıyorsan eğer. Ya olur mu öyle şey? 200 saat senin hatırına katlanacağız işte. Aa, Ne oldu? ay mesaj geldi, Ceyda'nın evine hırsız girmiş. Saçmalama ya. Sana niye mesaj geliyor? Ay hadi kalk Muhsin. Hani yemek kulüp insanlar bekliyordu? Ay Muhsin ne yemeği ne kulübü şimdi ya? Ya kız alarm şirketine sadece benim, annesinin ve kendi numarası vermiş. Ailesi yurt dışında olduğuna göre. Ay kıza bir şey mi oldu acaba? Aman ara Ceyda'yı. Ara hadi çabuk. Çabuk ara Ceyda'yı. Öyle hemen heyecan yapma. Alarm yanlışlıkla çalmıştır belki. Pencere çarpmıştır, kedi girmiştir. Kerem ne kedisi ne penceresi. 45. katta oturuyorum ben. Ya resmen güpegündüz hırsız. İnşallah güvenlikçiler yakalar. Ceyda. Ne? Şimdi biraz sakin olalım. Şey diyeceğim ben de. Umarım yakalar bu güvenlikçiler, değil mi? Ay Kerem, ben de bir şey diyorsun sandım, hadi. Ne oldu? Nereden geliyor ses? Amirim 360 bin alarm ötüyor. Kapısı açık. Muhtemelen evden kaçmışlar. Burada bir yerde olmalı. Siz bu tarafa bakın. Anlaşıldı. Sen kimsin?
Nereye kadar bu pembe rüyalar?